Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 36. Splikashon Salmo 36. E mensahe di Salmo 36 ta hopi profundo. E eskritor, esta David, ta aksentuá ku Dios ta kuida hende i bestia. Hende i bestia por skonde serka Dios. Hende i bestia ta kreashonnan di Dios i nan por skonde serka Dios Altísimo. Nan ta disfrutá di e plenitut i abundansha di e universo aki. Nan ta alimentá ku bida i rosea di Dios. Dios ta e fuente di e bida aki i hende i bestia por bebe for di e fuente aki. Dios ta presioso, un Dios maravioso, i pa David e bondat i presiosidat aki di Dios ta algu di hopi, pero hopi balor. I e por ta orguyoso di esaki pasobra e ta su kurason ta ku Dios, e ta ku Dios. Anto ora ku su kurason ta ku Dios, e por duna Dios e gloria i e honra, e por alabá Dios. Den Salmo 36 aki nos por lesa tambe tokante di e dos tipo di hendenan, dos tipo di fundeshi: esun ku ta skohe pa malu, esun ku ta skohe pa bon. Bon i malu t'ei. Nan t'ei semper, na tur momento, na den tur okashon bo ta haña nan, pero ta nos ta skohe kua banda nos ke ta den i kua banda nos ta apoyá i sostené. Triunfo i bondat, viktoria i prosperidat ta loke Dios ke duna nos, i Dios ta duna na abundansha. David ke papia di Dios su bondat i ke broma ku esaki. I esaki ta algu hopi bunita, hopi presioso ku nos por broma ku un Dios ku nos tin, ku ta un Dios di bondat, un Dios ku di bèrdat ta hasi tantu bon pa nos. Salmo 36 ta un tipo di orashon. Anto den e salmo aki tin un introdukshon ku e konsekuensianan di echonan pekaminoso, kiko piká ta, kiko piká ta kapas pa hasi i kon hende ku ta biba den piká ta hasi. Nan ta stòp di hasi bon i nan no ta hustu mas. Despues e salmo ta papia di e bondat di Dios. E bondat asina grandi di Señor. Anto Dios ta e Dios di grasia pa tur su kriaturanan, hende i bestia, i pa su pueblo di mes, klaro e humanidat aki ku e ta stima masha hopi mes, e ta bondadoso. E i por último e ta sera ku e petishon, Sigui mustra bo amor i bo hustisia. I ku e bunita konvikshon aki David ta bolbe mustra su fe, su enkanto, su speransa i e ta afirmá ku Dios ta amor i hustisia. E ta karga speransa ku Dios lo sigui mustra amor i hustisia pa tur ku konosé Dios i ku ta di bon boluntat. I nos mester sa ku si nos ta di bon boluntat i nos konosé Dios, Dios lo sigui mustra nos su amor i hustisia. Lokual ku mi ta pidi pa nos hasi awe ta skirbi algun akshon di amor ku bo por hasi den bo famia òf na trabou, anto skohe un pa bo hasi mañan. Esaki e ora ei ta mustra bo fieldat na Dios i ta afirmá tambe ku Dios ta bon i Dios ta bondat i ta p'esei bo por duna tambe e bondat aki i amor aki na un otro persona. Have fun with this journey!